K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naxyehatq ajwi' reheb' li tenamit: Naq nekeril junaq choql li na'elk chaq sa' rokeb'l saq'e, sa' junpaat nekeye: «Chalk re li hab'», ut jo'kan nak'ulmank. Ut naq na'apunk chaq li iq' sa' xsak'leb' iq', nekeye: «Tiqaq ru li kutan», ut jo'kan nak'ulmank. Ex aj ka'pak'al u, wi laa'ex nekenaw xk'eeb'al reetal ru li choxach'och', k'a' put naq ink'a' nekek'e reetal eb' li kutan a'in? K'a'ut naq ink'a' neketz'il rix eejunes k'aru us xb'aanunkil? Naq yooqat chi xik rik'in laj raqol aatin aawochb'een li xik' na'ilok aawe, k'e aach'ool chi xk'amb'al aawib' sa' usilal rik'in sa' b'e. Mare anchal tatxkelo chiru laj raqol aatin, ut laj raqol aatin tatxq'axtesi sa' ruq' li xtaql li chaq'rab', ut li xtaql li chaq'rab' tatxk'e sa' tz'alam. Ninye aawe naq ink'a' tat-elq chaq aran toj reetal taatoj rix chixjunil laak'as. Raatin li Qaawa'.